Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngam di na kayat ti kinasuplado daytoy. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan ayat na. Idi nakita na ni Cynthia, takaing ingas na kanu daytoy. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na, nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir, nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken addamet babae. Apay kaday? Sapay ko mata saan akas iti daduma ano sumangput da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, inisimbang pat. Saan kaday nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma kunakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumaabas ta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka ti manen timba ka jagraraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napaya day tapay lati pa kasiknaran na. Santa mata bibiyangan ida. Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kit di iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkat day ta abiisyom nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kaw. No sumarde nga uminaw. Sumardeg meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay day ka man, kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak mo nagpasyari dya balayo, bro. Katumay ka, adakan ka dayta. Agyaman nak, bro. Kat kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasarita ti yaya ni Lenny. Ni ka di Cynthia ti makagapo, no apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Ala, intan. Malabit nga dada ka ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman nak, bro. Makasaritak mo't langan dahi ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Ay na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sangawam ka nun ni Mark. Agsarita kayo. Ha? Anya ko matipagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana? Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apayakas na masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti ibagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti ataramidam dito'y angkol. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Shh! Yung ka man Giselid mo. Saan ko adang-danggan anya? Saan man, angkol? Nakita ka ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, angkol. Naira na lang adak dito'y. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, angkol? Intangarod man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin day jay. Sigurado ka na imas day ta salad. Un, angkol. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, angkol? Sana na imas tinaramid na.
Saan naimas ko nam? Ngam papel kamot a papel. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan kamot akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya, ah. Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisasarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespetok tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisasarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisang pet kan nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kay kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat anakisango. Ngam, adda saan ang makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me. Inakaramidan ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumaakaratyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito'y ti boss mo. Binilin nak ang makisango kan kuana. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. Adda pa irik na nga agayat gayam. Apay nga rod, asaan asikati arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso gayam. No si kangay ti kayat na. O sige gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amang ano nasaktan mat kadagiti panagsasaom. Isuasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kosta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat ak, bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malapdan no daduma. Mabalin abunga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan ayat ni Cynthia? Ti ammo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinungbatan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no, may sakbay amak ayan-ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod akaayan-ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan-ayat na, sir? Inted amin ni Oscar akid dawon day di a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaala da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae, anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen,
Timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, ugayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Iko nayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Nagado ti ubeng siyak asan nga umin-inom iti arak. Ang mapay nga dadan iti unag ti daga. Ay, awan na't diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. At di arak nga impawit mo anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturog ak nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauma na, ti sangger a taaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sabali nga arak. Saan ko adamdamagan no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Just keda ita nga arak. Ay sana just kiti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta. Dandanin to pa di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa iti panagnam kasano asaranta. Ayong kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta, igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasingpit di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kasla da ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay ti panakano ko na. Unamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapudno di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka din? Na-trauma nga rod. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo kano ti babae. Anya? Isumat lagayam. Asya ko, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Di ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwarta na. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. Numarigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tamanang. Hey, adama basait. Imbag kano pagpatarimaan iti balay ta medyo narukupan ti balay. Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da iti walang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakamaw, tadi da inted ken katibalay. Rumbang kuma anagguduan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw.
Imbaga, ta pinidot da ka, pa'y dagiti dadakil ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.